Selamat malam, sanak kasadonyo. Selamat bergabung. Selamat bertugas, ya. Untuk dunsanak-dunsanak di mano pun barado, baiak nan barado di kampuang ataupun nan barado di rantau. Teng, teng, teng. Sampai di siko, tarimo kasih banyak yang masih mengikuti, yang taruih manonton video-video terbaru dari Kalek, Panjul, Idin, dan kawan-kawan, ado Risa, ado Noek. Assalamualaikum, Bang Kalek. Waalaikumsalam, Uni Tri Yulia Genta. Mama Bule, malam Da Kalek. Ya, malam juga. Malam lo ni. Assalamualaikum, Da Kalek. Waalaikumsalam. Sapo ciek, Bang? Alfridil Zikri. Ha, tu lah. Teh talua mah, ko dari Bengkulu. Ah, ko teh talua konyak. Ka pakan ndak ngemeng-ngemeng, Lek? Yo, rayo lah, urang gagah masa tu. Lah, iya. Patang pai tasasak sampai dah. Mamak Cumpan, Mamak Cumpan. Menghibur bana video Da Kalek. Makasih Bang Yogi Dio Pratama. Hadir Da Kalek, Yop Saputra. Tri Yulia Agenta. Ye, dibaco komen awak, Yop. Teddy Junaidi. Ba kaba Da Kalek? Alhamdulillah, kaba baiak, Bang Teddy. Ajo Ari Channel, malam Kalek, malam juga. Cukuik lah sengok lelek, ah, iyo. Nanti nah, apo tu? Kamih datang, ah, cukuik lah. Salam dari Riau, Riau, Bang. Yop, Afridil Zikri. Bang, di ma Da Panjul, Bang Idin, Bang? Ah, di rumah. Urang sadang di rumah sadonyo. Idin, Noek, Risa di rumahnyo. Sopi Put ado Da Kalek? Ah, Sopi Put, iyo. Salam dari Rohil, Bang. Dia deh, jauah lai. Rokan Hilir. Afridil Zikri. Rika Mardiansah, malam Da Kal. Baa kok live di Facebook Da Kal tadi? Baa kok live di Facebook Da Kal? Tadi di TikTok. Ah, iyo. Nyo ganti-ganti. Di siko live lah awak, di TikTok live lah, di YouTube live lah, kali-kali ko ndak disapo lah penggemar di siko ko. Cemburu nyo ko. Apo kaba Bang Kalek? Salam dari Pekanbaru, kaba baiak dari yo. Romi Limo Waleh, assalamualaikum. Ado teh talua sangah lai, Bang? Eh, ndak panuah tu, eh. Sangah-sangah ndak laku siko lah. Ado urang jua teh talua sangah lai ka? Official LPA Official Channel, Da Kalek, yo. Assalamualaikum, Da Kalek. Ba kaba, Da Kalek? Alhamdulillah, kaba baiak, Uni Desi Dayanti. Waalaikumsalam, Bang Wirman Salami. Ah, nan tinggal di Riau. Arif Hidayah, malam juga. Amin, sehat selalu. Sehat, Bang Kalek, alhamdulillah sehat. Biak konten baru lai, Bang. Lai, konten baru santara kalua lah. Konten baru santara kalua. Full support untuk Da Kalek, siap. Makasih Uda Saputra. Doaan awak kini dalam perjalanan ke Sarolangun, siap, Bang. Mudah-mudahan Yuda Bijo selamat sampai tujuan, ya. Perjalanannya menuju ke kota Sarolangun, Sarolangun, Jambi. Waalaikumsalam, Rahmat Ilahi. Ya, waalaikumsalam, Princess Juna. Salam dari Jambang Bangko, Da Kalek, yo. Awak dari Pekanbaru, Ois Jepri. Bisuak video kalua bisuak, bali oto judulnyo. Baa kok ndak bobok Da Panjul, Idin, ari dek malam ah. Ari dek malam, urang tu di rumah sado. Salam kenal dari Pasisia, Bang. Yo, jan nonton jo lek lo lai, laloi. Ah, gaca di Junaidi. Tadi rancak komen, kini ndak se dah. Salam kenal dari Pasisia, Bang. Yo, Virgo Gustiandi. Pisang Da Panjul, Da Kalek mancilok. Bariak makan nak den, dah bariak makan. Mano Panjul samo Idin di rumah? Malam Bang Kalek, yo, Afrizon AGP. Baa ndak di TikTok live, Kalek? Awak kali-kali siko lah. Awak Sopipot TikTok, Sopipot. Sopipot TikTok Da Kalek. Oh, Sopipot. Heeh. Assalamualaikum Da Kalek, sehat selalu Da Kalek dan tim. Amin. Gado-gado rama-rama, gado-gado drama. Channel Warkop Tono, Kadai Tono Pilubang hadir. Capeklah nan baru tu. Iyo, siap Bang Armen Sinaro. Secepatnya kita luncurkan yang baru. Salam dari Tangerang, Bang Kalek. Yo, Umi Nada. Assalamualaikum, Da Kalek. Masril Putra, waalaikumsalam. Yuda Bijo, makasih, Bang, samo-samo. Nagari Official, assalamualaikum, Dakal. Salam dari Manado, Dakal. Uis. Ngana nan Manado kah? Manado, eh. Ditunggu konten barunyo, Bang. Siap, Arif Hidayah. Sukses selalu, Bang Kalek. Amin. Dari Batam, eh, Mas Oyong, Batam. Sehat, Bang Kalek? Alhamdulillah, sehat. Ha, ko banyak nan mananyo kaba sehat-sehat, sehat sado, ha. Davano 26. Afrizon AGP, salam dari Bandung, Bang Kalek. Salam adiak. Dayat Palala, beng ngopi sakali Dakal. Teh talua main kini lai. Sadang minum teh talua. Salam dari Tangerang, Bang Kalek. Yo, salam baliak. Oh ya, Bang Kal, saya dari Padang. Siap. Nanda Saputra, salam baliak untuk Saputra, ya. Awak Sopiput setia, fans setia Dakalek. Siap, Saputra, sehat selalu. Lai konten di Pokan jo, Bang Kalek. Lai yang kalua bisuak, konten yang Pekanbaru. Cupak Simpang Ria Motor mamantau dah. Siap. Posisi live ini di muko GOR Koto Baru. Imran MC Moran, jan lupo tap-tap layar di siko sanak. Siko ndak paralu tap-tap layar jo Bang MC Moran. Bang MC dah, Bang Imran dah tibo lah siko. Alah makan Dakalek, alah dah. Salam dari Batam lah. Jan nonton jo like-like bagai, itu maksud awak kan. Jan nonton jo like-like bagai lah. Oh, itu dia jadi ya. Da Panjul kanai karajo satiok Dakalek. Iyo. Wak Bunda Nora kalau di TikTok Dakal. Oh, Rika Mardiansah. Iyo, Bunda Nora. Salam dari Padang Panjang Dakalek. Salam baliak. Salam dari Pantai Carocok, Painang, Pesisir Selatan dah. Siap. Labiah jaguang Baidin alah. Kopi sakali Dakal. Iyo, Dayat Palala. Top Matis, manyeh yang lain Bang Kalek. Sadang istirahat di rumah dah. Bilo channel baru tayang di Bang Kalek? Sacapeknyo dah. Okta Harfi, tap-tap layar, guys. Dak ado tap-tap layar, siko ado kiang. Salam dari Simpang Ampek Dakalek, Bang Adlis Mukhtar, Mukhtiar, siap. Bang nyanyi layang-layang je lu. Da Panjul dak ado siko dia. Bang kan nyanyi layang-layang ah. Silma Aisyah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam baliak untuak nan di Muaro Bungo Jambi, eh. Salam dari amak wak, Bang. Amak wak suko bana nonton konten Bang. Ois, salam baliak untuak amaknyo yang di Jambi, Silma Aisyah. Lai gadih jo amak lai? Lah gaek nak. Lah gaek amak. Di Panam, di ma Bang Kalek? Di Panam di Simpang Baru dah. Malam Bang Kalek, Lampung hadir. Yok, Bang Ronald 888. Jan dialih juo Da Panjul dek Bang, ibo awak. Kok ndak dialih Panjul, ndak ado konten. Apo kaba Dakal? Salam dari Solok Selatan, kaba baiak. Rahmat Safril. Top Martis, lai buliah singgah di Solok tampek Bang Kalek rayo bisuak tu? Lai buliah. Ah, jo ati nan sanang. Kok nggak bisa kirim paus? Ah, BM Kreator Manajemen, ya. Di sini memang nggak bisa kirim paus. Lagian pun di TikTok juga nggak ada yang mau kirim paus. Tolong di-subscribe ciek sanak, di-subscribe ciek 80 mato mamandang, BM Kreator Manajemen ko. BM Kreator Manajemen. Ah. Video Bang Kalek, Panjul, Idin, Ajo Buset, Panjul Uye, Ajo Lamik lah kalua di BM Kreator Manajemen. Jan lupo di-subscribe. Ma Da Panjul Bang Kalek. Bareng live samo Dakal. Ah, bisuak awak live samo Panjul. Soalnyo manoek Dakalek. Riko Putra, yo. Banyak aka Dakalek ko. Alhamdulillah. Insinyur Wandi. Sandra Sinta Novia, kok makan Bang, surang sendiri. Jan bawa Idin, satu Idin ndak, ndak Sandra. Kadang suruah Idin tu. Oh, gitu suruah Idin tu. Awak nanti konten baru Bang Kalek, siap. Salamaik malam Da Panjul, salam kenal daripada Aman, siap, salam kenal baliak. Bah, kok, lah banyak nan konten lah. Kalau subscribe jan dibaco dek Bang Kalek. Sado konten Bang Kalek lah awak subscribe, siap. Mokasih Bang Tok Martis. Ha, salam dari Jonggol, Jawa Barat, Dakal. Salam baliak. Tu ado BM Kreator Manajemen tadi. Jan lupo di apo? Di-subscribe tu channel urang awak tu, BM Kreator Manajemen. Bang, Mama Idin Bang di rumah. Assalamualaikum Da, sehat selalu, Medi Komet. Waalaikumsalam. Mau kirim singgah soalnya habis up. Ya kalau gitu gua pindah dulu ke ini, ke TikTok. Kalau mang pengen ngirim singgah loh. Dari tadi gua live di apa? Di TikTok gua tunggu-tunggu nggak keluar-keluar. Gua pagarahan aja gua nih. Kawan kompai wak ka Sarolangun ATN 126 merek den Tandon, kirim salam atas namo Tafrial, Bang. Oh, siap. Salam tiok Bang Idin jo Panjo bakalek, yo, salam baliak. Request dah, tolong buek season 2, kok kayo-kayo lah sorang. Ibo bana mancaliak dah Panjo dah. Ah, siap. Ah, itu sadang diproses itu tu. Kok kayo-kayo lah sorang 2 sadang diproses, insya Allah secepatnya kita rilis. Ya, kita rilis bisuak. Kok kayo-kayo lah sorang. Ah, iyo. BM Creator Management. Nah, ni, ah, ni di-follow ni, BM Creator Management. Di sana banyak juga lawak-lawak Minang yang akan keluar nantinya. Pemain intinya ada Ajo Buset, Ajo Lamik, Panjut Uye. Dima Idin? Ah, Idin di rumah dah. Dima posisi kini ko dah kalek Imran Channel? Di Lapau Ambik. Idin jan ajak makan. Ndak, Yusuf Rizal, ndak. Ndak ka den ajak-ajak Idin makan. Kaitu suoknyo. Iya. Bunda Nora galaknyo, ha. Ronald lapa-lapa, mati taluanyo makan, nyak di taluanyo, ha. Kapan tayang lagu Bangkal? Saya suka suara Bangkal. Ya, sebenarnya kita kepengen mengeluarkan lagu lagi, tapi apa, lawak-lawak ini sedang enak naiknya kan, sedang rancak naiknya, sedang bagus naiknya sekarang. Jadi lawak aja dulu, ya. Kalau lagu-lagu ini pokoknya agak besar. La, la, la. Nggak usah di-tap-tap layar, guys. Nggak usah tap-tap layar. Nah. Apo bahaso dalih tu? Iya. Yarnita Dewi, manga waang lek mangecek sorang se. Iyo, rancak mangecek sorang se, Yarnita Dewi. Iya. Kini tibo giliran Dela mangecek sorang lai. Ah, bisuak tibo giliran Yarnita Dewi galak-galak sorang. Bukan adolah maso. Maso den ngicek-ngicek sorang adolah, maso Yarnita Dewi ngicek galak-galak sorang adolah. Malam Bangkal, yo malam juga, Puno Ganteng. Puno Ganteng namonyo. Ya, aku anak Puno. Tap-tap layar, guys. Tap-tap layar. Basarok mato urang mamandang. Salam ka Panjul, Kal, dari Bogor, sampai nyo, Kal. Siap, Bang Ade Mukhtar. Bisuak sampai ka Panjul, siap. Bara japuik Kalek kok acara, kok ado acara. Tergantung lokasi, Bang Yose Rizal Channel. Di ma lokasinyo. Hidup Persibal, hidup. Lah kalah Persibal tang ha, Sultan Nardinal Irada. Lai iduik jo lai Bang Kalek. Ah, lai iduik liak. Bang Kalek request ciek Bang Kalek, cubo buek konten Bang Kalek yang dialui dek Panjul ciek, pasti asik mah. Alah, kan lah, lai ado dek Panjul malui awak deh. Takana dek awak, Bang Kalek konten ndak do bawa bini gitu. Ndak, bini ndak itu aponyo dah. Ndak bisa masuak ka apo dah. Yo, sabuah sen sawah pamatang ko nah. Yo. Kok sato bini buek konten, sia nan ka masak rumah, sia nan ka batanak di rumah, sia nan ka manyasah baju, sia nan ka maurus anak. Ha, tu lah. Wih, sadang live Pak Mah iyo. Gak dicacah bisuak dah Panjul. Di kayo lah surang yo dah. Ha, siap. Bisuak di siang, carito untuak dah Panjul, bisuak kok kayo lah surang duo. Galadak tu apo Bangkal? Ha, adiak kakak jo kanciang. Lah jarang nampak lalu kajai, Bang. Lai lalu taruih, Farid Indra. Bang, mana Bang Panjul? Ada di rumah dia. Bang Idin, ma Bang Kalek di rumah. Kebetulan awak sorang se kini, sadang sorang se. Nah, jadi Da Panjul di rumahnyo samo bininyo, Idin di rumah samo amaknyo. Pasar Suro TV, waalaikumsalam. Di sana. Pabilo syuting di Padang, aduh, Surat Selatan dah, Kang. Oh, tu tagantuang, ado undangan kito pai situ. Tu Kak Risa tu adiak Bang Kalek tu. Ah, iyo dah. Iyo, Tok Martis. Risa tu sepupu. Labiah tapeknyo anak Diak bako. Di ma Bang Kalek live ko? Ko sadang mambali singgang Bang Kalek ko. Di Lapau Ambek, ya. Pasar Surau, Pasar Surau TV, monitor dari Qatar. Wes. Mantap. Ya, mantap. Bang, bilo ka gilo? Bagai sinarang. Kini di ma, Bang? Masih Koto Baru. Masih di Koto Baru. Di ma tingga di Solok, Kalek? Di Koto Baru dah. Koto Baru, Kecamatan Kubung. Baru iko live. Iyo, baru iko live. Salam dari Boyolali, Bang Kalek. Siap, Rani Febriani yang lagi berada di Boyolali maupun yang berada di luar negeri atau yang di rantau, sehat selalu untuk sanak-sanak kito. Skaita Ramadan lai bisa endorse dah lai, bisa endorse. Salam dari Boyolali, Bang Kalek, siap, salam baliak. Alun babini Idin lai, alun lai. Alun bini lai. CS jo Bang Ajai kini, Lek. Yose Rizal Channel. Awak CS ado dah. Ya. Bang Ajai CS, adiaknyo samo sakolah, ya. Pak, buliah nanyo? Bisa ndak kasih saran? Iko ado kawan awak nyo sadang putuih dek pacarnyo tu, baa solusinyo dek Pak tu? Oh, solusinyo. So, nyo putuih dek pacarnyo, baa solusinyo? Oh, solusinyo jan didakiak-dakiakan tali kinyo. Tali, ha, jan disuruah-suruah nyo bajalan-jalan ka tangah jalan. Nah, ko singkek pangananyo ko kah. Nah, tu se lah pasan Bang Kalek, ciek saran ciek. Jan diado-adoan tali ka dakeknyo, jan diado-adoan racun keknyo, nak. Kami jo Bang Ipin sudah mangaji sabanta ko, Bang Kalek, ha. Oh, siap, Bang Doni Channel. Tak rokok stan dah Kalek nyak lah. Pejuang sedekah, pinjam 100 lu Bang Kalek, japuik banyak. Will Rose, sehat selalu untukmu Kalek, biarpun nggak ngerti bahasanya, tapi saya support Bung Kalek. Salam dari Jakarta. Ya, Bapak. Will Rose, salam sehat selalu juga dan salam sukses untuk saudara kita yang di Jakarta, Will Rose. Mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur dan makin banyak rezeki ya. Terima kasih banyak yang selalu support konten-konten dari Bang Kalek. Salam dari Kalimantan Barat, Bang Kalek. Yop, sekedar hobi. Semangat taruih buat kontennya, Bang Kalek. Ditunggu konten berikutnya, Bang Kalek. Salam dari Pariaman, Bang Kalek. Siap, Bang Tok Matis. Terima kasih banyak. Bang, mirip Andra Respatih kalau dicaliak, Bang. Ndak. Jauh lah beda. Halo Bang Kalek, halo juga. Dan Doni Eka Putra. Salam kenal Om Kalek, awak penonton setia Om Kalek dari Padang Pariaman, Jambatan Layang. Wis. Rahayu Fitri Novita, salam baliak. Dia ke dia lek dak dia sekolah. Acok-acok lah yo sanak. Ha, ambo terhibur nan di surau, nan di rantau ko. Yo. Yo sanak, insyaallah sanak, kalau ado wakatu kito live, ndak ado wakatu kito ndak live. Bisuak mudah-mudahan bisuak, suatu waktu kito live bareng samo anggota sadonyo. Yo lah ngopi ya. Lah bara umua Idin tu Bangkal, umua Idin, Idin kelahiran 98 dah. Bang Ronald 88, Idin 98, Noek 97. Nan paliang kaciak Risa 2001. Uda Kalek, awak Andri Caniago, tinggal di Jakarta, Selama Maninjau. Wak tiok hari nonton lawak Uda Kalek, Da Panjul, Idin dan Risa. Kikik, wak, kisik, wak, galak, Uda sangat member sekali. Lanjutkan Uda Kalek, mantap, sukses, siap. Terima kasih banyak Bang Adri Sinar Pelangi nan di Jakarta. Perantau kito asal Maninjau. Malam Da Kalek, malam juo. Nak pai malam minggu Da Kalek. Malam minggu, malam Sabtu kini hari lu ah. Heri Don, salam untuak Kalek CS, siap. Itu kaki sia tu Bang Kalek, kaki ambek dah. Salam dari Bukittinggi Bang Kalek, yo Bang Bobby William. Suriah se Idin tu babini lelek. Iyo, se suriah bini. Bangkal sia nonton video Bangkal, judulnya Perkara Tanah tu. Ada istri Da Panjul, maaf badannya gemuk. Itu istri asli Da Panjul atau untuk konten Bangkal? Enggak, itu kebetulan itu yang punya rumah. Memang kakak itu yang punya rumah. Jadi karena Risa nggak ikut, kita libatkan kakak yang itu. Bukan itu istrinya. Ya. Itu tepatnya sepupu Idin itu yang gemuk itu, sepupu Idin. Salam dari Payokumbuah, Bang Kalek, salam juga. Penonton setia Bang Kalek, salam dari Sunda. Siap. @Entis Kuya. Yang di Sunda, kumaha damang. Semangat taruih Da Kalek Official. Siap, Bang Riki Pradina. Salam dari Pasaman Barat. Abih asok lah ujan lu tibo Da Kalek. Iyo baleh. Salam ka Da Panjul ciek, siap. Salam dari Lolo, ois. Dunsanak nan di Lolo Surian, salam baliak. Asok Kokas Traktor Channel. Salam dari Padang Panjang, Bang. Sakali buek filem kisah cinta, Idin Lembang Kalek. Ah, siap, insya Allah. Siap dibuek lah kisah cinta, eh. Kisah cinta, eh. Jadi, jadi, jadi. Good idea. Ah, good idea. Good idea. Salam dari Sumbar, Pekanbaru, Bang. Siap, Maigil Sandi. Pai makan, siap. Supaya konten kalian lebih banyak lagi, Uda Jakarta selalu menunggu konten terbaru, ya. Siap, Uda. Amin, Uda Zain Nofri, Nofri. Siap, kita selalu berkarya. Insya Allah. Jalan-jalan lah, sangka Bang Kalek. Ambo tinggal di Pagaruyuang. Alah, lah sudahlah, awak ambiak konten di Pagaruyuang patang. Bang Doni Eka Putra. Salam dari Kelok, salam Da Kalek, dari Kelok Sembilan. Oh, siap, Bang Walvin Sagito. Jalan-jalan lah ka Batusangkar, Bang Kalek. Lai, Mufikit, Acok. Reza Fitri, salam dari Batam. Asal Payakumbuah. Salam baliak. Refli, Refli, lai ado ambiak konten baru, Bang Kalek. Insya Allah, kito kalau ado wakatu, ado maso, pasti ambiak konten. Makin sukses, Bangka, amin. Ko ndak sakik-sakik, pada umua lek 700 tahun. Pantun ciek Mak Kalek. Ado bareh, sanak lah. Leng areh, nyak lah. Bang, main layang-layang liak Bang Kalek. Jadi, Robert Pramudia. Tri Ega Ultra Camry. Lek, sabuikan untuak Ega kamari, ciek semangat gawenyo. Lek, sabuikan untuak Ega. Oh, untuak Ega Camry, semangat walau yang untuak karajo. Samangek taruih, jan manyarah. Alok lai. Lai aman Bang Kalek, aman, Zulkarnain Tan. Bang Jamal Bahagia, malam Mak Kalek, malam juga. Kok pai ka Pakanbaru, singgahlah di Lubuak Bangku, siap. Bang Kalek daerah manonyo di Batusangkar? Awak ndak di Batusangkar tinggal dah, awak tinggal di Koto Baru. Ado filem Minang lawak terbaru, Bang Kalek? Ado yang terakhir Pakaro Tanah, Tanah Sangketo judulnyo, Tanah Sangketo. Itu yang terbaru, bisuak kalua Bali Oto judulnyo, Bali Oto. Salam dari Buksel, Bang Kalek, siap. Ado nampak Ook, Bang Kalek? Ndak. Lai banyak cewek di Koto Baru tu lai, Bang Kalek? Ado agak kurang cewek kini, padusi banyak. Padusi banyak Koto Baru ni. Nanda Saputra, saya suka banget akting Da Panjul, Bang Kal. Bahasanya Da Panjul kocak banget, lucu. Terus berkarya, Bang Kal, sama Da Panjul. Siap. Makasih buat Dinda Nanda Saputra, ya, Nanda Saputra. Sehat selalu. Cubo nyanyi ciek, Bang Kalek. Siap nyanyi lai. Malam, Bang Kalek. Yok. Bang mintak pandapek, awak jo inyo samo-samo kareh. Awak ka inyo ka idak. Wah. Buek carito tantang pemilu ko, Bang Kal. Siap, insya Allah. Nanti akan tayang ya, yang untuk apo, yang untuk pemilu. Ado edisi caleg, ado edisi timses. Duo kategori awak buek ciek. Caleg ciek, timses ciek. Ilham R, gimana kabarnya Bang Kal? Kabar baik, Il. Ada penampakan, Il? Salah, bara lamo patang Pakanbaru, Bang Kalek? 4 ari dah. 4 ari di Pakanbaru patang. 4 ari bisa awak ambiak konten, tigo buah konten. Terus konten samo BM Creator. Jadi BM, B huruf gadang, BM Creator. Bilo bisa babuko basamo tu, Bang Kalek dan Godok, ceknyo. Oi, bulan puaso ko samo siak. Main-main lah ka rumah. Naiak 4B lah, abih. Tu ndak naiak namo tu, Il. Tu nan abih namo nah. Iyo. Ateh namo abih ndak ado naiak lah. Jan olok-olok, Il. Bali ciek lai, Il. Pantang den, bali duo, Il. Kirim ka den ciek. Salamaik malam Da Kalek, semoga makin jaya di udara. Salam dari Padang, Eva Rida. Siap, makasih Uni Eva Rida, sukses selalu juga untuk Uni, ya. Ambo sadang manonton Tanah Sangketo, makasih. Balagu dah ciek Bang Kalek. Basarok mato urang mamandang. Bueklah filem Jambatan Barelang, Batam dah. Siap, insyaallah. Kalau ado wakatu bisuak awak ka Batam, siap. Beko, kalau lah sampai target lagi kaba. Ketu sudah taruh. Patang si minta apo tu, abih hari ni dia. Ndak mancalek lelek, ndak dah. Libur edisi kini lu, bisuak mancalek lai. Ya. Ndak bisa nyanyi kini dah, Bang Gustiar. Dah panjul di rumah, lah malam hari. Siap, yap Nanda Saputra, makasih. Amin, amin ya Allah. Serius lah bang, request. Ndak talok lagi kini ko sakik ah. Buek carito Kalek tentang pemilihan pemilu, siap. Ha, mau pikir, insyaallah. Beko untuak pemilu, beko ado duo carito rencana. Tim ses ciek tu caleg ciek. Jadi nan surang jadi caleg, nah. Bamainnyo, habis tu ado lo tema cek lai, tim ses lai. Bilo kalua bisuak konten? Kalau nak bisuak, nak minggu dah konten yo. Ba ko ndak di TikTok live. Ah, ini sakali-sakali sikolah awak live. Patah pucuak sibilang-bilang, sibirah tumbuah di rimbo, hati ditusuak sayang. Ah, tu lah, PDR 001. Febri Jaya. Hah? Sabananyo bisa. Syuting di Padang, Bang. Siap, insyaallah kita akan syuting di Padang, ya. Ah, untuak urang rumah Rio RF. Untuak urang rumah Rio RF yang lagi barado di Batusangka. Salamaik ulang tahun, mudah-mudahan panjang umur, sehat selalu, dan senantiasa menjadi istri yang solehah. Ya, ado apo nan putiah di balakang Kalek tu? Oh, apo? Spanduk. Spanduk urang caleg dang. Iya, buruak suaro mah Bang Kalek. Iyo ndak ado ah. Suaro di iko eh. Ya lah buruak ndak ah. Pai main ka pasa Gawang Taluk Bayua Bang Kalek. Oh. Insyaallah dah. Ba Risa ndak diajak ngonten di Pakanbaru patang dah Kalek. Oh, kebetulan Risa ka Jakarta patang dah, nyo pai liburan. Jadi Risa lah dulu ka Jakarta, tu kami dapek ajakan ka Pakanbaru. Jadi mendadak sajo. Awak suko lagu Mister samo Mak Itam tu ah, Imar. Oh, jando lamo. Bia adiak jando, tapi denai cinto. Ado nan jatuah cinto diak pandangan partamo. Bang, bilo datang ke Teluk Kuantan, Bang? Indah Purnami, Indah Purnami. Bang, bilo datang ke Teluk Kuantan, Bang? Insyaallah secepatnya kita akan ke Teluk Kuantan. Nah, kebetulan kita juga akan menemui Indah di Teluk Kuantan ini. Iya. Di lapau live yo dah, iyo di lapau. Iyo, si Wen Tanggiang mancari Kalek ko. Oi, Wen, mai Wen. Kembar Gemini Channel. Yarnita Dewi. Nah, ini fans apalah Yarnita Dewi ini. Bunyi belek pacah, bialah. Ndak, bialah. Bang Kalek, sahabat bana bantuak dari ketek jo Bang Panjul. Sobat bana bantuak dari ketek jo Bang Panjul. Sajak ketek. Oh, iyo, iyo, iyo. Iyo, memang mangkawan dari SD dah. Oke, oke, Bang Kalek, siap, sukses selalu. Siap, Jahidul, ya. Ka Solok Selatan, cubo buek konten lai, Mister. Insyaallah. Ndak ado satu di Garundang lai, Bang. Ndak ado. Kan ndak ado video di Garundang lai. Inilah. Saharian ko nonton YouTube Pak Kal Joni Rara, seru lawak mah. Siap, makasih, Vela Zulhikmah. Nabila Putri, halo Abang Kalek, salam dari perantauan Pekanbaru. Siap. Salam baliak untuk Nabila Putri yang di Pekanbaru. Sehat selalu, ya, untuk Nabila Putri dan keluarga. Panjang umua, banyak rasaki andaknyo. Asli ma Bang Kalek? Asli Koto Baru. Uni Desmi Julita, Bang Kalek asli Koto Baru, Uni Desmi. Koto Baru Solok, Kecamatan Kubung. Sehat selalu Bang Kalek. Oh, Da Panjul manyo, Da Panjul di rumah dah. Kebetulan Da Panjul tinggal di Sirukam. Amin, amin. Salam dari Malaysia, Awa Laila. Salam baliak. Ya, cubo di Buksil mambuek konten, Bang. Ah, dingin bana sinan, yo. Dingin bana di sinan, yo. Galak dia mandanga kecek Kalek. Oh. Oke, tu lah. Ya. Kalek, ba kabarnyo Bang Kalek sajak batinggan? Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bang Kalek, kato-kato malam ko ciek, Bang. Habih pitih. Oke, Bang Kalek, makasih. Siap, amin, amin. Rio RF. Kalau nan padusi yang komen balembut-lembut pulo baco suara Bang Kalek. Aziz Malintang, perasaan Aziz Malintang sen. Aziz Malintang baru masuak lu. Iyo, ndak ado beda padusi laki-laki samo den. Tapi kalau agak talembut, menurut Pak Aziz Malintang memang begitulah hukumnya. Ya. Tu ndak akan mungkin sabuah sawah di pamatang. Ha, ba mangecek awak tu nan kato malereng, kato mandata, kato mandaki, jo kato manurun tadi. Nyo sabagai urang Minang awak samodel itu, Ma Aziz Malintang. Antah kok salah dia model itu mangecek. Katiko di padusi agak lembut, katiko di kalaki agak kareh. Ha, tu kok salah di mato Aziz Malintang, ha, tu iyo ndak pek oka itu. Sabeknyo dia nak di baraja budayo alam Minangkabau, ado kato malereng, kato mandaki, kato manurun, ha, jo kato mandata. Super Win manggalek, iyo lai, lai naiak 30 B tadi tu abih lah. Makasih Bang Kalek, sukses selalu. Iyo. Nabila Putri, sehat-sehat selalu Abang Kalek dan keluarga, makin lancar rezekinya. Amin. Amin, amin. Nabila Putri, ya, rezeki Abang Kalek akan semakin lancar bila ada transferan dari Nabila Putri, ya. Itu akan sangat melancarkan sekali rezeki kami, ya, kalau ada transferan dari Nabila Putri, ya. Live balanjo, live di kadai tu Bang Kalek. Live balanjo, live di kadai tu Bang Kalek. Ndak, ndak ado lanjo-lanjo dah. Salam dari Bukittinggi Bang Kalek. Iyo, salam baliak. Nyanyi lagu Patah Pucuak siap Bang Kalek. Alah tadi. Ndak jadi bos deh, Bang, ndak. Mareh urang den jadi bos, ba kok mareh urang den jadi bos. Basuruah den jadi bos lek. Refli, Refli. Bang Kalek pakai topi lah lek, lek ndak. Model iko lah. Nanda Saputra, saya pertama lihat video cover lagu Bangkal. Saya suka banget lagu Bangkal yang judulnya Mardua Holong. Oh, saya bukan orang Batak, tapi saya suka suara Bangkal. Oh, terima kasih. Nanda Saputra yang masih setia, ya. Makasih, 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 makasih. Lai nan lamo nomor rekening lai, Bang? Lai, Eko Saputro. Lai. Da Kalek numpang promo ciek, iyo tu, mesin es batu. Mutiara Pesisir Selatan. Kok ado nan bakandak masin es batu, silakan hubungi Mutiara Pesel tu. Salam dari Padang Sidimpuan, Bang Kalek. Oh, Padang Sidimpuan, Pucuk Official, yap. Salam dari Sidoarjo, Bang Kalek. Nggih, nggih, Sidoarjo. Iyo, nggih. Iyo gilo, Bang Kalek. Iyo gilo, Bang Kalek. Iyo, bah. Iyo, bah, kula, eh. Iyo ndak. Kaniang kurang mangkilek, Bang. Eh, ndak bagi minyak tadi lah. Kadang lai bagi kek, kadang ndak. Bang jadi bos ndak kenal di Panjul tu. Iyo ndak tahu lah dia bana lupo. Onde kok laku ciek 1 juta ciek masin untuak Da Kalek dalam deh kini. Oh. Ah, ndak baapo sajo dah, kok laku masin es batu Uda tu, alhamdulillah rasaki Uda nah. Iyo. Bagak pucek je Bang Kalek. Ba ndak ka pucek den. Utang lah 300 juta ka dipikia sapakan. Ndak ka pucek bantuak dia. Nabila Putri, nomor rekening Bang Kalek je. Alah mangopi Kalek malam ko, alah dah. Ka mano ko Cuarek, Bang? Lah pulang tadi Bang Ibnu Masar. Selamat malam dah Kalek, malam juga. Ampia salaweh lapangan bola kaniang Bang Kalek. Weh, laweh lah pado itu leh. Ko lah ampia samo laweh jo Pulau Mentawai mah. Apo nama channel yang Uda suruah subscribe tadi? BM Creator dah. Medi Komet. BM Creator Management. BM Creator Management. Yo, serius mah Uda Kalek je nyo. Yo, Pangkal, makasih balik. Tolong lanjutkan badolong sebentar aja. Nanda Saputra. Ah, kuah. Tarsongon bunga nan malos diladangi, songon i ma roh aki nungga malala. Dang uripku songon i, di bahek kolong ni gabe mea-meamu. Spesial buat Nanda Saputra, ya. Ah, lah nah. Sacapeknyo kito buek kisah cinta Idin. Asok-asok. Ya, Asok Kokas Traktor Channel. Bang Kalek, awak nonton YouTube Bang Kalek. Yang judulnyo Tabali Maha. Basarok mato mancaliak Bang Kalek. PHK je. Rugi den dia. Makasih Bang Kal. Yap, Nanda Saputra, sama-sama. Bang Doni Eka Putra, makasih. Manyo Bang Idin, Bang Kalek? Di rumah lah. Di rumah. Oke, terima kasih banyak. Kito alah live salamo 36 minit. Bang Kalek mandoakan juga, mandoakan kapado dunsanak-dunsanak kasadonyo yang hadir di dalam live Bang Kalek kini ko. Mudah-mudahan dunsanak sehat selalu bersama keluarga, panjang umur, makin banyak rasaki hendaknyo. Tetap sehat, tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.